Bawipa nih kan zaangfah ṭhan i zaangfahnak tein Cathiang kan kau hna lai. Cathiang kan kau hna lai. Phungthluk bia kan kau hna lai. Phungthluk bia dal 14. Phungthluk bia dal 14 caang 7 in caang 9 tiang ka rel lai. Phungthluk bia dal 14 caang 7 in caang 9 tiang kha ka rel lai. Mihrut cu hrial ko hna, zeihmanh an in cawnpiak khawh ding a um lo. Zeicahdah mifim cu a fim? Zeidah ka tuah lai ti kha a hngalh caah a fim. Zeicahdah mihrut cu a hruh? Ka hngalh tiah aa ruah caah a hrut. Mihrut cu an sual ah an zei a poi lo. Sihmanhsehlaw miṭha nih cun ngaihthiamnak hmuh kha an duh. Ka nolh ṭhan lai. Mihrut cu hrial ko hna ti Bible nih. Mihrut cu hrial ko hna. Zeihmanh an in cawnpiak khawh ding a um lo. Zeicahdah mifim cu a fim? Zeidah ka tuah lai ti kha a hngalh caah a fim. Zeicahdah mihrut cu a hruh? Ka hngalh tiah a ruah caah a hrut. Mihrut cu an sual ah an zei a poi lo. Sihmanhsehlaw miṭha nih cun ngaihthiamnak hmuh kha an duh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Tuzan cu miphun phun hnih kong ka chim lai. Ka nolh ṭhan lai. Tuzan cu miphun phun hnih kong ka chim lai i cu miphun phun hnih cu miṭha asiloah miṭhalo phun hnih timi kong kha ka chim lai. Khattelei ka chim si ahcun miphun phun hnih ah hin tuzan i rami vialte hi kan i tel dih. Cucaah cun atu ka van chim lai i khoika ah dah nei tel ve timi kha keimah nih kan sawh hna la lo. Nangmah tein nei hngalh a hau. Cucaah cu miphun phun hnih cu miṭha le miṭhalo ti kha si lai i khattelei kan chim si ahcun miṭha na si lo ahcun miṭhalo na si tinak si. Miṭhalo na si ahcun miṭha na si tinak si. A laifang ah um ngah lo. Tuzan kan chim dingmi thawngṭha cu a laifang ah um ngah la lo. Micheu nih an ka ti tawnmi cu kei cu a ṭha zong ka si lo, a ṭha lo zong ka si lo an ti. Bible nih hin a laifang ah ummi kong a chim bal lo. Tuzan i ka van relmi Bible nih khan fiang ngai in a van chimmi cu mihrut le mifim khattalen cu miṭha tiin phun hnih lawnglawng a chim. Miphun phun hnih lawnglawng kong a chim. A lai malak kong a chim lo. Cucaah cun a laifang um ngah la lo. Tuzan ah cun a ṭha zong ka si lo, a ṭha lo zong ka si lo ti a laifang ka si ti um a ngah la lo. Miṭha na si lo ahcun miṭhalo na si tinak si ko. Miṭhalo na si lo ahcun miṭha na si tinak a si. Hi ka zawn ah hin a si ne ahcun Bible nih mihrut a timi hi zeidah a si ne? Nangmah nih mihrut tiah na timi le Bible nih mihrut tiah a timi khi ai dang kho men. Kanmah nih mihrut kan timi hna cu hawi lungthin a hong tluk deuh lomi khi mihrut tiah kan ti tawn hna. Asinain Bible nih mihrut a timi hna hi mi zeidah an si ti kha Pathian nih a bia hmang le a thiang thlarau hmang in a kan chimh. A timi cu mihrut mi hmurka ah cun a ti hngalhnak a um lo ti. Mihrut mi hmurka ah cun hngalhnak a um lo a ti. A van ti rihmi cu mihrut mi hmurka ah cun fimnak a um lo tiah a ti ṭhan rih. Cucaah cun. Mihrut he cun i hlat, zeicahtiah an tuahmi kha na tuah ve sual lai tiah ti. Bible nih hin mihrut he i naih ti bak lo. Mihrut he i hlat a ti. Zei ruangah mihrut mi hmurka cun hngalhnak um lo, mihrut mi hmurka ahcun fimnak a um lo ti. Cucaah cun mihrut he cun i hlat tiah Cathiang nih a ti bak. Zei ruangah an tuahmi kha na tuah ve sual lai. Cucaah cun an tuahmi na tuahnak hnga lo dingah cun mihrut he i hla tiah hika zawn ah hin Cathiang nih a kan cawnpiak. Zei ruangah mihrut mi hna nunnak cu hlennak le lihchimnak lawng te a si. Baibal nih mihrut mi hmurka ahcun ti lihchimnak le hlennak lawng tin a khat ti. Cucaah cun cu bantuk minung he nei kom ahcun lih na chim ve lai. Cu bantuk minung he nei kom ahcun mi kha na hlen ve sual hna lai ti. Cucaah cun mihrut he cu i hlat tiah Cathiang nih a kan chimh. Hika zawn ah hin fak deuh in van zoh usih law Baibal nih mihrut a timi cu zeidah a si ti kha fiang tuk in a kan cawnpiak. Mihrut cu an sual tikah an zei a poi lo ti. Hihi ka tuahmi hi a ṭha lo ti an hngalh ko nain an ngol duh lo. An tuah chih peng. Li ka chimmi hi a ṭha lo. Mi ka hlen lengmang mi hna hi a ṭha lo ti kha a hngalh ko, a theih ko nain a tuah peng. Cucu Baibal nih mihrut tiah a timi hna an si. Cucaah cun cu bantuk minung he cun ti Baibal nih i hlat u tiah a kan ti. Pathian nih hin kan nunnak ah hin kawltung a kan chiahpiak. Pathian nih hin kan nunnak ah hin zeidah a kan chiahpiak? Kawltung a kan chiahpiak. Amah lawmhter ding i kan nun khawh nakhnga ding caah hin kawltung a kan chiahpiak. Asinain sualnak nih cun cu Pathian nih a kan chiahpiakmi kawltung cu a nganh lengmang. A phan kho lo, a nganh lengmang. Cucaah sualnak nih cun Pathian kha a lawmhter kho lo. Sualnak cu Pathian hmaiah fih a nung tuk hringhran. Sualnak cu Pathian hmaiah fih a nun tuk caah khan sualnak cu Pathian hmaiah a um kho bak lo. Cucaah cun Pathian hmaiah na um khawh nakhnga ding cun sualnak he nei ṭhen a hau. Ka nolh ṭhan lai mu. Pathian nih hin misual cu a dawt bak. Asinain sualnak cu a huat tuk. Cucaah Pathian hmaiah sualnak um kho lo. Pathian cu a thianghlim tukmi Pathian si caah hin a hmaika sualnak a um kho lo. Cucaah Pathian hmaiah kan dir khawh nakhnga dingah cun sualnak he kan i ṭhen hrimhrim a hau. Cu sualnak nih cun Pathian kha a lawmhter kho lo. Ka nolh ṭhan lai. Sualnak cu Pathian hmaiah fih a nung tuk i Pathian hmaiah um kho lo. Cucaah cun Pathian bia nih hin a kan chimh peng, ruahnak a kan cheuh peng. Cucu kanmah ca ṭhatnak a rak si. Kanmah vennak ca a rak si. Kanmah thluachuah hmuhnak ca rak si i kanmah khamhnak kan hmuhnak hnga ding caah an rak si ti kha hika zawn ah hin Cathiang nih fiang tein a kan chimh. Cucaah cun tuzan ah a pakhatnak ah kanmah le kanmah nunnak kha i zoh hna u sih law mi ṭha maw ka si, mi ṭhalo dah ka si timi kha nangmah tein na thinlung in bia rak khiak ve. Ahodah na si timi kha rak i phuang ve ti kha tuzan ah Jesuh min kan sawm. Ka nolh ṭhan lai. Miṭhalo cu mihrut cu Pathian bia kha a thei ko nain a tuah lomi kha mihrut cu si. hi ka tuahmi hi a ṭha hrimhrim lo ti a hngalh ko nain a tuah peng chih. Cucu Baibal nih mihrut tiah timi cu si. Na nunnak ah teh hi ka tuahmi hi Bawipa nih a duh lo, Bawipa a hna tla lo ti na theih ko bu in na tuah peng chihmi um maw? Baibal nih miṭha a timi hna cu sualnak a tuah tikah Pathian sinah a rianrannak in a tli i Bawipa sinah ngaihthiam a halmi minung khi Baibal nih miṭha timi cu an si. Zohṭi hmanh hna usih. Salm 145 caang 17 in caang 19 kha zohṭi hna usih. Salm 145. Salm 145 caang 17 in ka rel lai mu. Salm 145 caang 17 in caang 19 tiang kha ka rel lai. Bawipa cu thil a tuahnak poah ah hin ding tein a tuahmi a si ti. Bawipa cu thil a tuahnak poah ah hin ding tein a tuahmi a si ti. Rian a ṭuannak poah ah hin zaangfahnak a ngeimi a si ti. Caang 18 A autu vialte hna cu an pawng khin a um hnawh hna. Lungtak in a autu vialte hna cu amah a ṭihmi paoh cu an herhmi vialte kha a pek hna i an aunak kha a theih i a khamh hna tiah a ti. Salm 145 17 in 19 hi zoh hmanh usih. Bawipa cu a ti thil a tuahnak paoh ah ding tein a tuahmi a si. Rian a ṭuannak paoh ah hin zaangfahnak a ngeimi a si. A autu vialte cu an pawng khin a um hnawh hna. Lungtak in a autu vialte hna cu amah a ṭihmi paoh cu an herhmi vialte kha a pek hna i an aunak kha a theih i a khamh hna tiah a ti. Van i chingchiah ti ka duhmi cu Pathian cu thil a tuahnak paoh ah ding tein a tuahmi a si. Rian a ṭuannak paoh ah zaangfahnak a ngeimi Pathian a simi kha nan thinlung chung tein van i chingchiah u law Johan kha kan van kau ṭhan ta hmanh hna lai. Johan cakuat pakhatnak dal khat caang kua kha kan a kau hna lai. Johan cakuat pakhatnak dal khat caang kua kha ka kau lai, ka rel lai. Johan cakuat pakhatnak dal khat caang kua. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianhpiak dih lai ti. Hallelujah. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak kha ti kan phuan hna ahcun Pathian cu a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianhpiak dih lai ti. A mak tukmi cu kan sualnak vialte a kan ngaihthiam lawng hmanh si loin ti kan palhnak vialte kha a kan thianh piak dih lai tiah Cathiang nih tunai kan van relmi ah khan fiang ngai in a van kan cawnpiak. Cucaah tuzan ah Jesuh Khrih min in nawl kan duhmi hna cu Pathian cu a dingmi Pathian a si i kan sualnak vialte a kan ngaithiam khotu zong a si fawn. Kan palhnak vialte a kan thianhpiak khotu zong a si fawn. Cucaah cun tuzan ah hihi ka tuahmi hi a hmaan lo ti na hngalh ko bu in na tuah peng rih a si ahcun tuzan ah Jesuh Khrih min in Pathian hmaiah na sualnak kha rak i phuang ve law Bawipa sinin ngaihthiamnak rak hal ve ti kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Zei ruangah sualnak cu zei he dah ai lo ti seh cun puanrang bantuk puanrang cung i thi bantuk a sehmi he khin ai lo. Khakha zeitik ah dah a thian ti a si ahcun hnawhpiak, ṭawlpiak kan si tik lawngah a thiang. Ṭawlpiak, hnawhpiak kan si hlan lo chung paohpaoh cu kan sualnak kha a um peng. Cucu puan rang cung i thil a sehmi bantuk he khin ai lo. Cucaah cun Tuzan ah Bawipa sinah thla na cam tikah hin khoika zawn te ah hin dah Bawipa duhnak ka tlolh ti hi nei ruah a hau. Ka chim rih lai mu. Thla cam na van duh ah khin thla na van cam hlan ah khin nangmah le nangmah kha van i zoh law khoika zawn te ah hin dah Pathian duhnak ka nganh khoika zawn te ah hin dah Bawipa nawl ka ngeih lo khoika zawn te ah hin dah Bawipa duh lo ning ka nun timi kha nei hlet hrimhrim a hau. Nihin ah minung tampi cu kan sualnak kan i hmu kho ti lo. Thla kan cam le he tiah kan au sawhsawh. He tiah kan chim sawhsawh, kan phuang sawhsawh, kan view sawhsawh, kan au sawhsawh. A biapimi cu thla kan cam tikah thla kan cam tikah khoika zawn te ah hin dah ka daithlan khoika zawn te ah hin dah Bawipa duhnak ka nganh khoika zawn te ah hin dah Bawipa nawl ka ngeih lonak a si ti kha kan i hngalh hrimhrim a hau. Nei hngalh tikah pei Bawipa hmaiah na ra lai i cu na palhnak zawn te cu ngaihthiam na hal lai i Bawipa nih an ngaihthiam lai cu. Zei ruang ah dah Bible nih David hi mi ṭha a ti? Zei ruang ah dah Bible nih David hi mi ṭha a ti? Sualnak a tuah bal lo ruangah maw mi ṭha a ti hnga? Si hlah. David cu nu ah a tlu. Nu ah a tluk lawng hmanh si loin David cu lai a nawng rih. Nain zei ruang ah dah Bible nih David hi mi ṭha a ti ti si ahcun David cu sualnak a tuah tikah khan a sualnak kha ai hmu. A thup lo. A sualnak kha a thup lo. Bawipa hmaiah khan a sualnak kha a phuan hna. Cucu khoika dah kan hmuh? Salm 51 ka van kau ta u zaangfahnak tein. Salm 51. Salm 51 caang khat in caang thum kha ka rel lai. Pathian a fekmi na dawtnak ruangah ka cungah zaangfahnak ngei ko. Na zaangfahnak a ngan caah ka sualnak cu ka thianhpiak ko hna. Ka ṭhatlonak cu ka ṭawlpiak hna law ka sualnak cu ka thianhpiak ko hna. Caang thumnak David siangpahrang pa nih Ka palhnak cu kaa hngal i ka sualnak cu kaa thei zungzal ko ti. Zoh hmanh u. Ka palhnak cu kaa hngal i ka sualnak cu kaa thei zungzal ko. Cangli. Ka sualnak cu nangmah cungah nangmah cung hrimhrim ah a si i a ṭhalo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah cun bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko ti. David siangpahrang pa nih cu a sualnak a thup lo. Amah le mah kha zeitluk in dah a sualmi ka si ti kha ai hngalh i a sualnak kha Bawipa ti ka sualnak cu thuh khawh si lo ti nangmah hmai ah hin an lang dih hi hiar ko ti a thli te ka tuahmi vialte hi thuh khawh si lo ti Pathian hmai ah zeihmanh hi thuh khawh si lo. Thuh tim hlah na thup kho la lo. Sualnak thuh khawh si lo. Cucaah David siangpahrang pa nih Bawipa ka sualnak cu nangmah hmai ah hin a um ti van tuak hmanh u. Ka sualnak cu nangmah hmai ah hin an lang dih hirhiar ko a ti. Nangmah cung hrimhrim ah hin ka sual tiah a ti. David siangpahrang pa nih amah le mah kha aa hngal i a sualnak kha aa hngal i Bawipa nangmah hmaiah ka sualnak cu an lang dih hirhiar ko tiah a ti. Bawipa cungah a sualnak kha ai hngalh tikah zeitluk in dah Bawipa sinin ngaihthiamnak ka herh ti kha ai hngalh. Cucaah cun David siangpahrang pa nih hin Bawipa sin in ai ngeihmi cu a sualnak ngaihthiammi si ding kha David siangpahrang pa nih a ngeih bakin ai ngeihmi cu si. Tuzan a rak rami vialte hna Pathian sinin zeidah nai ngeih? Pathian sinin zeidah hmuh nai ngaih? Thawngṭha hi kan pemh lo tuk caah hin Pathian sinin hmuhmi hna hi rian ṭha, lahkhah ṭha hmuh ding te hna hi kan i ngaih men lai. David siangpahrang pa nih Bawipa sinin ai ngaih bikmi cu a sualnak ngaihthiam a si. Amen. David siangpahrang pa nih Bawipa sinin ai ngaihmi cu thluachuah hmuh si lo. David siangpahrang pa nih Bawipa sinin a ṭam a halmi ai ngeihmi cu a sualnak ngaihthiammi si ding kha David siangpahrang pa nih a ngeih bakin ai ngeihmi cu si. Tuzan ah zeidah nai ngeih? Zeidah nai ngeih? Bawipa sinin zeidah nai ruahchan? Bawipa sin zei hi dah rawl ṭam in na ṭam ti hal in na hal. Bible nih zeitin ti a sualnak ngaihthiam a simi cu mi thluachuak a si ti. A sualnak ngaihthiam a simi cu mi lunglawm a si ti. A sualnak hmaimilh a simi cu mi thluachuak a si ti. Si tuk he. Hitzat remruam kan sualnak Bawipa nih ka fa na sualnak kan ngaihthiam timi cu a sunglawi tuk mi cu. Mi liannak na sunglawi deuh mi cu. Zeicah? Bawipa nih kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin damnak zong kan hmu, luatnak zong kan hmu. Ka chim ko lai i phundang an ruat hlah u. Ahohmanh ti hnawhmi um lo. Kei cu ka tonmi kha tette kan khan hna lai. Ka ton lomi zong ka chim fawn la lo. Ka ton bakmi tette kan khan hna lai. Voikhat cu kan naupa nih phone van ka chawnh state dang in susi a tuahmi si. A ka chawnh i thla rak ka campiak a ka ti. Ka kut a fak tuk i thla hong ka campiak a ka ti le eh ka ti. Phone chung in thla ka campiak i cu Bawipa ti thla ka campiak lio bak ahcun mi pakhat he ai vuak i a thok i a thi chuakmi kha a hnar thi chuakmi kha thla ka campiak lio ahcun Bawipa nih a ka hmuhter. Bawipa nih a ka timi cu a sualnak ai ngaichih a si i a thawkmi pa a thi chuak lak i a thawkmi pa kha ngaihthiam a hal ahcun a kut hi a dam lai ti ka cam ti lo ka cam ti lo khuaruahhar tuk zei ruangah a ka ti ka timi cu kan hal lai i a si ah cu a si na ti lai a si lo cu a si lo na ti lai Zeicah minung ka si, ai palh khomi ka si ve. Mi he nei vua maw? Ka ti le kai vua ti. Zeitik ah ka ti le kan hnu zarh ah ti. Indiana ka kal le zu kan ri le ka hawipa an har thi chuak lang ka thong ti. Hmm. Mak si. Atu na thonghnak kut kha a fakmi si ko lo maw ka ti le si ti. Bawipa nih a ka hmuhtermi cu na sualnak nei ngaichih i na thonghmi pa a hnar thi chuak lak na thonghmi pa kha ngaihthiam na hal ahcun na dam la. Cucu tuah ko. Cucu damnak si. Ka campiak ti lo. Bawipa sinah a sualnak ngaihchih in nithum chung rawl ul in thla cam. Cu hnu ah cu Indiana ah a va kal i a hnar thi chuak la thawkmi pa cu ngaihthiam a va hal i kan ngaihthiam a rak ti i cun a kut a dam. Bawipa nih kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin damnak zong kan hmu. Luatnak zong kan hmu. Cucaah cun zeidang vialte nakin Pathian sinin sual ngaihthiamnak hmuh ding hi zeidang thluachuahnak sunglawi bikmi thluachuah a si. Cu hnu ah thlacamnak tlang i kan um lio ah kan upa nih Ka hrap cheu hi a thimi lo a ka ti. A thimi lo timi cu uh, hi a thi cu a thi rih lo mu. A hrap cheu kha a cawlcangh har tuk ti le thla hong ka cam a ka ti. Le ka campiak. Ka campiak i Bawipa nih a ka timi cu a telephone chungin a zohmi kha fih a nung tukmi a ṭha lomi lawngte si i a ngol ahcun a dam lai ti. Ka khuaruahhar tuk le ka cam kho ti lo. Phone cu kan ting bak hna cu mu. Le amak tukmi cu hlan deuh ka van in chim ta hna lai. An telephone kha kan ting hna i zungkhan ah a bawm te khi kan cawk. Phone chiahnak bawm te khi kan cawk le ma cu bawm ah cu kan chiah le password a tuah le ka dawt nih hin la kho hna hlah seh tiah an herh caan ti lawng kan chuah piak hna. Cu kan upa cu telephone ka herh ti lo hong lak lengmang ka chung le chon a herh ti la lak lengmang le a herh an ti ah khan cu pek hau cu mu kan pek tawn hna. Voi khat cu zungkhan ah khan thla ka cam mi mah lio cun Bawipa nih khan a ka chawnh cu ka fa a ka ti hawi ka ti mah telephone nan chiahnak khi ka thisen in va tuam a ka ti mah cucu phone chiahnak bawmnak Bawipa Jesuh thisen tuam cu ka ti asinain Bawipa bia a si ti ka zumh caah khan phone bawm cu ka va tong i Jesuh thisen in ka tuam dih. Cu hnu ahcun an telephone ka la law an telephone vialte kha ka thisen in tuam dih a ka ti. Ka tuam dih cu tiang cu zei bia hmanh Bawipa nih a ka chim lo cu pahnih te cu a ka chim. A bawm nan chiahnak kha ka thisen in tuam an telephone kha ka thisen in tuam tiah a ka chim. Ka tuam dih. Mah kha kha amah hngan ah cun ruah lo pi khin ka chim. Anih khi a fal pah tikah khin rawlchuan te hna zong khi a ka chuan piak le a hong ka choih tawn ca khan tuni hi a mak tuk kan chim la thu rih ka ti le bia ka ruah lo a si tak e ti a chuak ziar ko mah nu khan a hrap cheu a fak le a thimi a lo khi a cawl har deuh mi ka lo e ka ṭih pah tiah khan a ti mah thla ka van cam piak bak khan a phone kong kha van ka chimh a chim i kal kha kai tim ko kha bawipa nawl ngai law na dam ko lai ka ti chuah kai timh bak khan a siama mengku bia kan ruah lo lo la ka ti zeitin ka ti i kan telephone vialte kha bawipa nih ka thisen in tuam tiah na ti na chim lio ah khan i phuan ka duh tuk ko nain ka ningzak tuk le kai phuang ngam bak lo ti atu i a telephone zohmi kha fih a nungmi lawngte si ngol selaw a dam la na ti tikah hin kai phuan hau cang a ka ti ziah ka ti le ah bawipa zong nih ka ngaithiam seh nanmah zong nih rak ka ngaithiam u ka telephone ka chung le chawnh a herh ti i ka lak lengmang mi kha ka chung le ka chawn bal hna lo ti video ṭhalo ka zohnak peng ti thlacamnak tlang bak ah mu video ṭhalo kha ka zohnak peng a ti ko hmanthlak ṭhalo ka zoh ti toktalong i ummi kha ka zoh a ka ti ka timi cu si kei lawm na sualnak nei phuan a za lo nei ngai chih a hau sual phuan cu kan phuan ko nain sual phuan tiang lawng a za lo kan sualnak kha kan i ngaichih hrimhrim a hau minung tampi nih an sual an phuan ko an i ngaichih lo cucaah cun an phuan ko na an tuah ṭhiamṭhiam sual ngaihchihnak taktak na ngeih tik lawng Bawipa nih an ngaihthiam lai sual ngaihchihnak taktak timi cu nei ngaichih taktak mi cun tuah ti lo kha sual ngaihchihnak taktak kan timi cu si cucu Bawipa nih a duhmi si Zoh hmanh u. David siangpahrang pa cu a sualnak ai ngaichih tikah nu a tlu timi kan hmu ti lo. Mi a thah timi kha ningcang loin mi a thah timi Bible ah kan hmu ti lo. Zeicah Bawipa sin a sualnak kha ai ngaichih cikcek cang cu te. Bawipa sin ngaihthiamnak tling a hmuh cang cu te. Cucaah cun pei Salm 32 amah nih ti khi a sualnak hmaimil a simi cu a lung ei lawm a ti khi. Cu hnuah pakhat ka chim ṭhan rih lai. Bawipa nih a herh ti caah. Kual ka tlawng i crusade ka ngei. Kan upa pakhat nih hi ka ka liang hin a ka tlaih i ka ban hi a fak dih ti thla ka cam piak a ka ti. Thla ka cam piak i Bawipa nih a ka hmuhtermi um. A timi cu nupi a nei ko, fa a nei ko nain nungak kha an hnu ka tongh piak hna ti. Cun an chiaṭha kha a muai piak hna ti. Ai ngaichih lo a cun ti. Hi nak ṭhalo deuh nih a tlunh lai a ka ti. Ai ngaichih lo ahcun hi nak ṭhalo deuh nih a tlunh lai ti. Cucaah cun chim a ti. Ni sarih chung rawl ulh thlacamnak a sual i ngaichih si a ka ti. Salm 51 David siangpahrang pa nih Pathian hmai a sual ai phuannak kha pe law Salm 51 in hi Pathian bia in ni sarih chung rawl ulh thlacamnak in a sual na i ngaichih seh. Ka ngaihthiam lai i damnak ka pek lai ti. Ai ngaichih taktak ahcun ka ngaihthiam lai i damnak ka pek lai ti. Atu hi a ulh lio si lai ka zumh. Cucaah cun Bawipa nih kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin damnak zong kan hmu i luatnak zong kan hmu i a ngan tukmi thluachuah kan hmu. Cucaah cun tuzan a rak rami vialte hna Pathian sinin kan i ngeih dingmi hi zeidang si hlah seh. Bawipa nih a ngaihthiammi si hi duh hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Bawipa nih kan ngaihthiam an ti hnu hnu ah ahohmanh nih sual an i phaw kho ti lo. Mi nih na sual ko an i ti zongah Bawipa nih an ngaihthiam hnu cu a dih bak. Na sualnak kha a thisen in an hnawh piak hnu cu a dih ko. Hohmanh nih sual an i phaw kho lo. Satan hmanh nih an phaw kho ti lo. Cucaah cun Bawipa sinin ngaihthiamnak hmuh a duh taktakmi nih cun a sual tikah ai phisin la lo. Amah le mah kha ai hmaimilh fawn la lo. A chim ko lai, a phuan ko lai. Phungthluk bia nih a timi cu a sualnak a thupmi cu khuaawng a tong la lo ti. Sihmanhsehlaw a phuang i ti a hlawmi nih cun Pathian zaangfahnak a hmuh lai ti. A van chimmi kha van ngai hmanh u mu. A phuangmi nih cun a ti lo kha. A phuang i a hlawmi nih cun Pathian zaangfahnak a hmuh lai ti. Cucaah cun kan sualnak i phuan tiang lawng a za lo. A phuang i a hlawmi nih cun Pathian zaangfahnak a hmuh lai ti bak. Cucaah cun kan phuan i a hlawmi kan si tikah Pathian nih a kan zaangfah i kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam. Asinain mihrut nih cun Bawipa sin ngaihthiamnak hmuh kha ai tim lo. Mihrut nih cun a sual tikah Bawipa sin i ngaihthiamnak hmuh kha ai tim lo. A tuahmi kha a ṭha lo ti a hngalh ko buin a tuah chih peng. Zaangfahnak tein Baibal vin kau ṭhan ta usih. Salm 14 caang khatnak. Salm 14 caang khatnak. Salm del 14 caang khatnak. Mihrut nih cun an i thawh i Pathian a um lo an ti. An dihlak in an ṭhu, thil ṭhalo kha an tuah. A hmaanmi thil a tuahmi ahohmanh an um lo. Salm dal 14 caang khatnak. Mihrut nih cun an i thawh i ti Pathian a um lo an ti ti. An dihlak in an ṭhu, thil ṭhalo kha an tuah. A hmaanmi thil a tuahmi ahohmanh an um lo tiah a ti. Miṭhalo nih cun ti sualnak kha a tuah. Mihrut nih cun sualnak kha a tuah ti. Khat. Khattelei kan chim si ahcun mihrut nih cun a sual maw sual lo kong ah khan zei a rel lo. Ngaihthiamnak hmuh khi cu van um ta rih seh. Bawipa si ngaihthiamnak a hmuh ding khi cu van um ta rih seh. A tuahsernak nih ngaihchiatnak a chuahpi zong ah khan a tuah ṭhiamṭhiam la. Ka tuahmi a hmaan lo hi ka tuahmi nih hin ka innchung khar tiang a ṭhih dih rawhralnak a chuahpi ti a theih ko bu zongah khan a tuah ṭhiamṭhiam la. Si ko hi minung tampi cu zu an ding an thin te hna a car cang. Doctor nih zu na din ahcun na thi lai hi an ti ko nain an ding ṭhiamṭhiam ko. An thin tiang a car cang nain an i ngol duh hlei lo. An pum tiang a hrawh nain an i ngol duh hlei lo. An tuah ṭhiamṭhiam. Zeitluk i an tuahsernak nih ngaihthiamnak a chuahpi zongah an tuah ṭhiamṭhiam kha. An buaibainak kha an palhnak kha midang ruangah a si tiah an puh lengmang. Mino tampi nih hin thlacam an ka fial lengmang. Mino tampi vaping an tong, vape an zu, drug an tong, marijuana an tong. Kei cu ka hmu bal lo. Pa thil tiang khin an nei. Kei cu ka mit nih cun ka hmu rih lo nain ka naunu pakhat nih ei phuan caah a si. Thla rak ka campiak a ka ti. Zeidah kan campiak la ka ti. Vep ka tuah ti. Marijuana ka zu a ka ti. Drug ka tong a ti. Pa thil ka nei a ka ti. Cucu kei ihpi a ti. Ai phuan. Ai phuan ko. Ai phuan ko nain a hlaw lo. A hlaw bak lo. A mitthli he bak in ai phuan ko. Sinain a hlaw lo. Thlacamnak tlang i um chungah cu a tuah lo nain thlacamnak tlang leng i a chuah hnu cun a tuah ṭhiamṭhiam ai ngaichih taktak lo tinak si cu. Caan zeimaw zat te cu tuah lo in um nain thlacamnak inn in a chuah hnu ahcun a tuah ṭhiamṭhiam. Cucaah cun ai ngaichih taktak lo ti a langhter. A mitthli cu a tla ko na ai ngaichih taktak lo. Minung tampi cu kan ṭap. Kan mitthli he thla kan cam nain kan i ngaichih taktak lo. Bawipa nih na mitthli nak hmanh in nei ngaichih taktak mi kha a duh deuh. Cucu nu le pa nih an hngal lo. A ruang ka hal. Ai ngaichih taktak lo ti kha ka hngalh. A tuahmi kha lengah a va tuah ṭhan caah khan kan i tong. Kan i tong i ka nau, ziah na ngol hlei lo tiah ka ti i I still keep doing a ka ti. Ka tuah rih ko a ka ti. Ziah ka ti i you know a ka ti na thei maw a ka ti ka tuahnak a ruang hi ka parent ruangah si ti. Ka nu le ka pa ruangah si a ka ti. Zei ruang ah ka ti. Ka kum a tlin hlan ah ka pa nih a ka ihpi ti. Ka nu ka chim i ka nu nih khan biapi ah ruat lo ti. Mah ruang cu ka nunnak hi zei paoh va chuak seh ka ti ti. A si zong cu a si ko lai i ei thoknak cu sihmanhsehlaw i phisin kha a ngah hlei lo. I phisin a ngah hlei lo. Ai thoknak cu a si ko men lai nain Pathian hmai ah cun ahohmanh kan i phisin kho hrimhrim lo. Sualnak ka tuahmi hi cu ruang kha ruang timi kha Pathian nih a duh lo, phisin duh lo. Ka pelh ti kha Bawipa nih duhmi si. Sualnak kaltak kha Bawipa nih a duhmi si. Amen. He tiah phunzainak in a khat i amah derthawmnak ai hmu bak lo. Bia kan i ruah i amah ka nawl ngai lo tuk ve cu. Amah kha ai hmu lo. A nu le a pa chambaunak lawng te kha a hmuh i amah kha nu le pa nawl a ngeih lo tukmi kha ai hmu kho ve lo. Caan tampi ah cun mi chambaunak hmuh kan thiam ngai nain ti kanmah chambaunak hmuh hi a rak har tuk rua. Cucaah mihrut nih cun sualnak a tuah ah khan a paw a chia lo. Sualnak a tuahmi nih thil ṭhalo a chuahpi zongah khan a tuah ṭhiamṭhiam ko. Cucaah cun mihrut nih cun sualnak a tuahmi kha hi sualnak hi ka ral a si ti kha a thei kho bak lo. A taktak ahcun sualnak hi kan ral ngan bik a si. Sualnak hi kan ral ngan bik a si. Cucaah mihrut nih cun sualnak kha a ral in a hmuh lo caah khan a thlarau khamhnak ding caah khan Jesuh Khrih sinah a ra lo hmun dang tu a kal. Mihrut nih cun a thlarau khamhnak ding caah khan Jesuh Khrih rak fuh loin hmun dang tu a kal. Cu hmun ah cun an nunnak kha a va dih lengmang. Kan upa pakhat kha thlacamnak tlang ah um. Thlacamnak tlang ah thla thum a um. Ni 20 le ni kha rawl in thla a cam. Cu bu bak in a thli tein kan thlacamnak tlang in ke in minute 40 ke kalmi ah zu a thli tein an cawk. An rak i luhpi i an ding. I ka thim cang kha mu. Pathian mai cu a thli te tuahmi hi a thli te kan tuahmi hi amah hmai tuah hei khat ko caw. Kan hngalh ṭhiamṭhiam a rau lo. An hawipa kha an dinpi ve le an hawipa kha zurit ah holh tam tuk mi rak si. Le Bawipa a ṭhat khawh ning cu anmah cu kan thei hna lo an thiam tuk cang le ti. Ani ruah lo pi an hawipa cu zan tlai hnuah kan khan ah a ra bal lomi bak kha Bawipa nih hngal seh ti a kan duh ca si ko cu. Ani an va ding le a van ri pah lai nuam tuk cang mi dai te mi holh lo si anan zu din na a holh tuk mi rak si. Zan bak ah cun zan tlai hnu hong ko hi hong i na dam ma a hong ka ti. Ka lau tuk i zeitla mah pa hi zan na zi pahra hin a rat ngai na dam ma a ka ti a ka ti hnga ka ti ko ka dam ko ka ti zeidah kan tuah piak lai ti chaw zan pahra nu cu zeidah a ka tuah piak hnga ka zoh i oh tuzan cu a fel tuk mi te khi si a ka zoh te ah khin ti thawngtha ka chim cucun Bible ka rel thla ka cam phone in thlacam an ka fial ro ulh mi ca te sampiu ka chum sup ka chum thei ka van ah te kai manh lo tuk mi a hmuh tikah khin sampiu bel kha ṭawl hlah siama keimah nih kan ṭawl piak te sampiu bel te pawl kha a rak ka ṭawl piak tawn le a caan ah cun sampiu zong khi ka chumh mi a zoh le a ka chumh piak tawn kai manh lo tuk ah cun ma kha kha a rak ra le kei cu tiang cu ka thei rih lo ṭawl ding um ma a hong ti cu na dam ma ka ti tlawmpal ṭawl ding um ma te um lo ka ti a lawi duh ti lo a lawi duh ti lo le kha a bia cu thaw tuk cang ka zoh i e something si cang hihi cu amah a si ti lo va it ka ti le ka it la lo ti bak si ka it la lo i ngah lo i ngah lo kai nuam tuk i ngah lo ti ah cun ka timi cu ah si tuzan cu nei nuam tuk le thu ko ne ho he thla nan din ti ka ti le ani ani ti a phuan dih ho thla va caw ka ti le cuni cuni cu a cawk ti kha a lang dih ka va ti hna kha tluk phung si mu sual kan phaw hna lo Jesuh zong nih sual an phaw hna lo keimah zong nih sual kan phaw hna lo kan pastor nu cu a va thei lo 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 sual kan phaw hna lo ka ṭa le zu in addiction nan rak si cang. Zu nih an suai tuk cangmi hna nan si ca khan tukforhnak kha nan tei ve lo ca khan hihi cu kei zong nih sual kan phaw ve hna lo. Asinain hi tluk in thlacamnak tlang pakah hi thil nan tuahmi tu cu nan i ngaichih lo ahcun thluachuah um la lo. Cucaah cu i ngaichih u, i hrim ṭhan u, tho ṭhan u. Nan tluknak in tho ṭhan u, Bawipa sinah sual ngaihchihnak nei u, Bawipa nih an ngaihthiam hna lai. Kei tu nih cu kan ngaihthiam cang hna ka ti. Eh, ah, kan i lawm bak an ti. Zarh khat a rau lo. An tuah ṭhiamṭhiam. Zarh khat a rau lo an tuah ṭhiamṭhiam caah khan an i ngaichih taktak lo ti kha fiang tuk. Mah hnu cu kan pi nih theih cang, kan pastor nih theih cang le rau kan ton hna lai te. A ton hna le thlacam le Pathian nih tlung dih hna seh an ti hna te. Minung pali seh a tlunter dih hna. Kha. An va tlung i rat ṭhan an duh thlacamnak tlang ah. Rat ṭhan an duh i ka zaang an fah tuk caah khan zei paoh si ah rak ra rih ko hna seh tiah kan pastor nu kha ka nawl piak. Pastor, chance, one more chance. Pe ko na caan ṭha te cu van pe rih ko hna law hi i an i ngaichih bak si lo le khi si ko cang seh ka ti. Okay, cuti na ti ahcun a ti la an rak ra. An dihlak in ka ti lo mu. Pathum cu an rak kir ṭhan. Asinain pakhat cu a rak kir zongah khan ai ngaichih taktak thai lo le a donghnak ah cun zeidah a tuah ti si ahcun amah le amah kha ai awk. Home Depot ah hri a va cawk i cu hri lila cun a donghnak cun amah tein a nunnak kha ai lak. Sual ngaihchihnak caan ṭha kha Bawipa nih a pek peng ko nain a lung a khong. Sualnak a tuahmi kha zei ah a rel lo. A donghnak ah cun mi nih si lo amah le mah nunnak ai lakmi dirhmun tiang a phan. Bawipa hi zei ruang dah hi tluk kan cungah a lungsau? Zei ruang dah kan sual le cangkan dan a kan tat lo? I ngaichihnak caan ṭha kan pek peng cu. Nan sual na i ngaichih u ti ko cu. Thawngṭha a hmasat cem hi nan thei maw? Thawngṭha a hmasat cem cu nan sual i ngaichih u ti bak si ko cu. Sual ngaihchih lo in khamhnak hmuh khawh a si lo. Cucaah cun Bawipa nih sual ngaihchihnak caan ṭha a kan pek peng ko nain kan lung a khon rih si ahcun caan ṭha kan sung ko lai. Cucaah cun mihrut nih cun khamhnak a thlarau khamhnak hmuhnak ding caah khan Jesuh Khrih sinah rat loin hmun dang tu ah a kal. Amah le mah kha ai hlat bal lo. Amah le mah kha zeitluk in dah ka chambau. Khoika zawn tiah dah Bawipa nawl ka ngeih lo timi kha ai hmu kho lo. Midang lawng te kha a puh peng hna. Asinain miṭha mi nih cun a palh tikah Pathian duhnak a tlolh tikah a rianrennak in Bawipa sinah a ra i Pathian kha ngaihthiam a hal. Cathiang nih a ti, Pathian cu ti nan sualnak ngaihthiam dingah zumh awk tlakmi Pathian a si a ti. Cucaah cun tuzan zongah Pathian hmaiah kan sualnak kha thup loin kan phuan hna ahcun zumh awk tlakmi Pathian a si caah khan a kan ngaihthiam hrimhrim ko lai. Cucaah tuzan ah Jesuh min kan sawm. Bawipa nih an hngah ko. Na sual ngaihthiam dingah Bawipa nih an hngah ko. A rianrannak rak ra law Bawipa sin ngaihthiamnak hi rak i lak ve ti kha Jesuh min kan sawm. Nai tiah khan pastor pakhat nih kan thlacamnak tlang ah kan naupa pakhat kha a rak thlah. Zu a din ruangah khan Amah le mah kha mual ai phoh te ko si. A ningzak tuk i um awk a thei ti lo i pastor pa nih khan thlacamnak tlang ah a van chiah. Ni 20 le ni khat rawl ul ding si. Ni hnih a ul ah hin zeihmanh kha a thinlung kha a cawl lo. Ni nih a ul ah khan zeihmanh kha a cawl lo. Mah tikah khan lungkua a va kal. Thlacamnak tlang kha lungkua kan nei le ti. Lungkua a va kal i ti lungkua ka van luh i thla ka cam bak ah khan ti Bawipa nih ka ngakchiat lio i ka sualnak khan a thok ciamam ti ka upat nu si lo bak khan ka ngakchiat lio in sualnak ka tuahmi kha a thok le a van ka hngalhter thluahmah cu ti Bawipa hmai ah hi tluk maw ka sualnak hi fi a rak nun hi tluk maw ka sualnak hi a rak rih timi kha Thiang Thlarau nih a van ka hngalhter thluahmah ti ka sualnak cu Bawipa nih ka ngakchiat lio sualnak bak khan a ka thok piak ciamam cu ti ka phuang cawk lo ti a sau in sau tuk hi lungkua chungah ka sualnak cu ka phuan hna ti ka sualnak ka van phuan dih bak in hin Bawipa sinin ka theihmi um ti ka sualnak ka van phuan dih bakin ka fa na sualnak vialte kan ngaihthiam timi kha Bawipa sinin ka theih ti mah bakin cu atu hi kai lawmh tuk ah hin ka chim thiam lo ti thlacam nih a ka thawt tuk ning mak ti Bible rel nih a ka thawt tuk ti Siamah mengku Bible rel nih a ka thawt lomi thlacam nih a ka thawt lomi pi hi ka sualnak nih hin pei a rak ka kham ko hi ti Bawipa nih ka sualnak a van ka ngaihthiam nu bakin thla ka cam ah hin ti ka kek koi peng kho ti Bible ka rel mi hi a thawt ning hi a mak ti kha atu hin ai lawmh ning hi a mak ka tlun in tette ka khang la ti he tette khan na cu a duh bal mi si lo zu din duhnak hrimhrim hi a tlau bak in a tlau ti pakhat zong ka nei ti lo ti hi tluk hi maw Pathian hmai ah sualnak i phuan le sualnak i ngaichih hi a ṭhawn ti hi keimah bak nih ka teh ti le ka rak rat lai zing tiah khan thla rak ka cam piak vai Canada na kal kar ah ka rak tlun sual ah ati le thla ka cam piak le cucu tette a khami cu si. A sualnak ngaihthiam in inn ah a lawi ding si. Ai ngeih tuk. Inn lawi lai kha ai ngeih tuk. A dang ca an i ngeih lo. Zeicah an sining hlun he kir ding ka a ngeih an i ngeih lo. Tuzan i na rat ning i kir ding cu i ngeih ding si lo. Mu. Tuzan na hon ning te i tuzan van kir ṭhan ding cu i ngeih ding si lo. Kan sualnak ngaihthiam in inn ah a lawi dingmi kha kan si awk si. Cucu kan rat hnawhmi kha si awk si fawn. Atu cu Khrihfa kan simi hi a phung in kan kal cang le ti. Biakinn kan rat zongah ngaihthiamnak hmuh zong i ngeih hlah. Kan hong ṭhu ve photphot. A dih le kan lawi ve photphot. Cucaah tuzan ah mihrut ma na si, miṭha dah na si? Miṭha mi nih cun Bawipa sinin sual ngaihthiamnak hmuh kha ai ngaih. Miṭhalo mi nih cun sualnak a tuahmi nih ṭhatlonak a chuahter zongah a tuah ṭhiamṭhiam. Cucaah cun kanmah te nih kan sining kha i phuang dingah tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Na thinlung dihlak in na sualnak thup lo tein na phuan hna ahcun Pathian sin ngaihthiamnak na hmuh ko lai. Family pakhat kha thlacamnak tlang ah an ra i an fanu te kha kum 19 in kum 20 tluk si lai. Rawl a ul bal lomi si i a nu le rawl an ul a hmuh ti khan a lungtho ve rawl ka ul ve lai ti. Rawl cu a ul ve, rawl cu a ei bak lo. A ei lo nak khan ai chok peng Bible rel ka huam lo le thlacam ka huam lo le tlang kha ai chok peng i ka zoh ko. A um kha har tuk. Rawl le a ei lo. Bible rel a huam lo. thlacam le a huam lo tik khan a um har tuk le meheh hna kha rawl a va pe hei ti bantuk khan ai chawk peng. A rak ra le zeitik dah rawl ka ei khawh te la kha ka ti ni zeizah dah na ulh lai ka ti ni thum ni nga a timi kha ni thum ah ṭum ṭhan le ni thum a dih tikah na ei te lai ka ti okay a ti la kal tlawmpal a ra i vei mu ni thum kha zan le ei ngah la maw ka ti ah a ngah ngah ka ti a va kal ṭhan tlawmpal a ra ṭhan i ah vei ni thum kha ni hnih ah si ṭhan seh ti ah okay okay ti ka zoh lengmang tikah khan ah hi cu zeidak pakhat kha si ko timi kha ka ruat. Mah khan catlap te khan a min kha ka ṭial le ka thlacamnak khaan te ah khan ka va lut le thla ka cam piak. Thla ka cam piak i mah cun Bawipa nih a ka chimhmi um. Ka fa a ka ti, amah kha au law a ka ti. Blank paper hi na pek lai a ti pahnih. Blank paper kha na pek lai i a ti. Fal kha fal chiahnak bawm te khi mah chungah khan blank paper kha na chiah lai i ballpen he na pek lai i lungkua va kal law hi blank paper ah hin nei hngalhmi sualnak vialte kha pakhat nu pakhat in va ṭial dih law na ṭial dih in khan Bawipa sinah pakhat nu pakhat in ngaihthiamnak va hal tiah na fial lai a ka ti. Le eh ka ti ve le blank paper cu pahnih kha ka lak le fal ah khan ka khumh le ka auh. Ka auh le thla ka campiak cu hnu ah cun Bawipa nih a ka chimh tiah ka ti le eh a ti le a ka timi cu okay cave ah ka va tuah la te ko a ka ti oh lungkua ah na va kal la le ka ti lungkua a va kal lungkua a va kal i a va ṭial ai theihmi sualnak kha mu ai theih lomi cu ṭial awk um lo cu ti taktak ahcun kan i theih lomi sualnak hmanh hi a tam tuk cu mu kan i theihmi sualnak hmanh hi tluk a tam ah cu kan i theih lomi sualnak hi a tuk rih cu mu cucu dakaw miṭha bantuk ten kan i umter cu a sual lo bantuk ten kan i umter cu zeitluk dah kanmah le kanmah hi kan i deh zeitluk dah kanmah le kanmah kan i hlen a si lo maw A ṭial a ṭial i a ka timi cu ka sualnak hi a tam ning cu a ka ti. Baleng paper a hmai vialte a khat dih ti, a hnulei vialte a khat dih ti, a tlap hnihnak zong kha a khat dih ti, a hnu he hmai a khat dih cikcek ti. Cu ahcun kai hngalh lomi sualnak hi ka u zeizah ko dah a va si rih hnga ti. Ka zoh i I am guilty a ka ti. Ka ning a sak tuk a ka ti. Khi keimah le keimah khi kai fih a ti. Ka ṭial mi kha ka van rel ṭhan tikah khan chikkhat te cu ka thinhang te. Mu chikkhat te cu ka thinhang te cun keimah le keimah cung tiang ah khin i huatnak hi a chuak ding te. Hi tluk fih a nungmi sualnak hi maw ka tuah ti khin keimah le keimah tiang khi i huatnak a chuak ding te. Asinain ka ruahmi cu aw ya siamah nih mah tiang lawng ca ka fialmi si ṭung lo. Na ṭial dih in pakhat hnu pakhat in Bawipa sinah ngaihthiam na hal lai a ka ti khat te timi kha ka lungthin a hung chuak ṭhan ti. Mah khan ka ṭialmi cu pakhat hnu pakhat khan Bawipa sinah ngaihthiamnak ka van hal ṭhan i ti a tlap hnihnak ka van dih bak ah khin Bawipa nih ka fanu sual kan phaw ti lo kan ngaihthiam cang a ka ti ti ma in cun ka thinlung hi a ritmi vialte kha a zaang dih ti aho hmanh nih sual an ka phaw kho ti lo Bawipa nih a ngaihthiammi ka si cang timi kha ka au a ti le a rak chuak lungkua cun kei kha tlang ka kai lio he ei tong le kan i tong le a a hmai ai thleng khuaruahhar tuk a si a hmai ah hin a panh tuk ning le ai lawmh tuk mi hmai ka hmuh khawh a si a rak ral a rak ka kuh Bawipa nih a ka ngaihthiam Bawipa nih a ka ngaihthiam Bawipa nih a ka ngaihthiam tette khan ka duh ti an tlun lai zing ah khan mi vialte hmai ah khan Pathian hmai le mi vialte hmai ah khan Bawipa nih a sualnak a phuan i Bawipa nih a ngaihthiamnak kong kha tette a khan i ai ngaichih taktak ti a langhnak cu atu tiangah khan a nun hlun ah kir ti lo. Kai ngaichih na ti ko bu ah na kir rih a si ahcun nei ngaichih taktak rih lo. Pathian nih sualnak cu a zoh sawhsawh lo dan a tat lai caah khan Tuzan ah na sualnak kha kaltak ve dingah kan sawm. Sualnak ngeih buin Pathian hmai dir khawh si lo. Zeicah Pathian hmaika fih a nung tuk. Khrihfa upa nubu chairman a si rua ka ti. Ziah hi tluk in thla ka cam ko nain Bawipa aw ka theih khawh lo a ti le thlacamnak tlang a rak ra. Ni 14 rawl in thla rak cam. Bawipa nih a bia a pekmi cu Elijah Pathian khoika dah na um timi si pakhatnak. A pahnihnak cu a pahnihnak kha ka van i fiang ti lo. Oh sorry, a pahnihnak cu na sualnak kha na phuan hna lai i nei ngai chih lai, cuticun thla na cam la timi kha Bawipa nih instruction a pek. Ni 14 cu rawl ulh in thla a van cam i Bawipa Elijah Pathian khoika dah na um tiah a thinlung dihlak in Bawipa a van auh ciammam i mah ahcun Bawipa nih a sualnak a van hmuhter thluahmah hna. Mah khan a sualnak cu a van phuan thluahmah, a van phuan thluahmah ciammam i mah bak in cun Bawipa aw a theih. Bawipa aw a thei bal lo. Bawipa aw a theih. Bawipa aw a theih ai lawmh tuk ca khan a tlun lai tette khan zei ruang dah caan tampi Khrihfabu kai pumpe thla ka cam ko nain Bawipa aw ka rak theih khawh lomi ti ka sualnak nih pe a ka donh ko hi ti. Atu cu ka sualnak ka phuan i Bawipa nih a ka ngaihthiam tikah a aw kha mu Bawipa nih kan thinlung i a kan chawnhmi aw kha fiang tein a ka theihter a ti. Cuti ka ti tikah nan han na theih la tinak si lo mu. Bawipa aw kha nan han na theih la tinak si lo. Pathian cu kan thinlung chung bia chim peng cu ralrinnak a kan pek lengmang ko cu, kan sinah bia chim lengmang ko cu, kan sualnak ruangah khan kan thei kho tawn lo cu. Cucaah tuzaan a rak rami hna, hi Pathian bia hi theihter nan si cang caah tuzaan ah thup hlah, Pathian hmaiah i phuang hna usih. Khoika zawn te dah nawl ka ngeih lo, khoika zawn te dah ka din lo, khoika zawn te dah mi ka hlen hna timi kha van i hlat ṭhan hna usih law Pathian hmai tuzaan ah kan sualnak i phuang dingah kan sawm hna. Tutan cu Bawipa nih Canada Calgary na kal dingmi ah hin tam deuh na ka bochan a hau a ka ti. Ka khuaruah har tuk. Naite kha Norway ah ka kal le Norway ka tlunnak zarh khat lawng si rih. Norway ka kal lio ah khan a ka ti lo. Norway ka kal lio ah khan a ka ti lo. Kan umpi lai a ka ti. Ka thiang thlarau kan toih hna lai a ka ti. Hi ka ka rat lai tu ahcun na ka bochan deuh hau a ka ti. Salm 23 a ka pek. Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lah a ka bawhter, dinhmun tipung ah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantuk a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang cungah kal hmanh ning law zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Cucaah cun ka fa a ka ti. Nangmah nih a ṭha na timi kha na chim la lo. Keimah bochan timi cu na chim lai dingmi vialte zong keimah na ka hal ta lai. Ti. Nizan zong thla ka cam i nizan kha Philippi dal li cang ruk cang sarih thawngṭha na chim lai a ka ti. Tuzing kha pakuan thla ka cam i pahra le a cheu deng tiang Bawipa nih Exodus na chim lai ti. Thla ka cam ṭhan i Bawipa nih phungthluk bia dal 14 atu nai ka van relmi kha na chim lai a ka ti. Bawipa nih a ka timi cu hi na chimmi bia a thei i a zum i a sual ai phuang i ai ngaichihmi vialte cungah ngaihthiamnak a tlung lai